Сывлӑх, ҫемье, ӗҫ тата Тӑван ҫӗршыв. Ҫамрӑксем ҫак енсем чи хаклисем тесе палӑртнӑ. Тӑван ҫӗршыв ҫулталӑкра 11-мӗш вырӑнтан 4-мӗшне куҫнӑ. Кун пирки Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксен канашӗн координаторӗ Евгения Иртегова пӗлтерчӗ. Канашӑн 3-мӗш ларӑвӗ Шупашкарта иртрӗ. Унта шӑпах ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентесси пирки калаҫрӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитни, тӗнчери паянхи лару-тӑру. Ҫакӑ йӑлтах ҫамрӑксен пурнӑҫри хаклавӗсене витӗм кӳрет. Шӑпах халӗ патриотизм туйӑмӗ чи пӗлтерӗшли. Михаил Бабич паян геополитика лару-тӑрӑвӗ ҫивӗчленнӗ май хамӑр ҫӗршывра ӗҫлесе пурӑнас текен ҫамрӑксем ытларах пулмаллине палӑртрӗ. Сирӗн пӗлӗвӗр, сирӗн ӑс-тӑнӑр Раҫҫее нихҫанхинчен те ытларах кирлӗ, терӗ Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полпречӗ. Ҫамрӑксен канашне шӑпах вӗсен пуҫарӑвӗсене ҫул парас тӗллевпе йӗркеленӗ те. Унта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур регионти ҫамрӑксен правительствисемпе парламенчӗсен ертӳҫисем, студентсемпе профсоюз организацийӗсен хастарӗсем, политика партийӗсен ҫумӗнчи ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсен пуҫлӑхӗсем кӗреҫҫӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Республикинче патриотизм туйӑмне ҫӗклес енӗпе мӗнле ӗҫсем тунине каласа пачӗ. Зарница тата Орленок ҫар вӑййисем пӗр чарӑнми 47 ҫул иртеҫҫӗ. Республикӑра кадет юхӑмӗ аталаннӑ. Ҫитес вӑхӑтра кадет шкулӗ валли ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклесшӗн. Ятарлӑ акцисем те чылай. Калӑпӑр, ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче студентсем кашни шкултах мухтав урокӗсем ирттернӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи чи пӗлтерӗшлӗ ҫапӑҫусем пирки каласа панӑ. Ҫамрӑксен канашӗ пленарлӑ лару умӗн хӗрсемпе каччӑсем секцисенче ӗҫлерӗҫ. Мероприятие Чӑваш Енри ҫамрӑксен парламенчӗсем те хастар хутшӑнчӗҫ. Паян Патшалӑх Канашӗ ҫумӗнче Ҫамрӑксен палати ӗҫлет. Шупашкарти депутатсен пухӑвӗ ҫумӗнче Ҫамрӑксен парламенчӗ пур. Ҫакӑн йышши пӗрлешӳсем ытти муниципалитетра та йӗркеленнӗ. Нумаях пулмасть вара республикӑра Ҫамрӑксен правительстви ӗҫлеме пуҫларӗ. Хальхи вӑхӑтра эпир 17-мӗш декабрьте пысӑк форум Чӑваш Енре хатӗрлесшӗн. Малтан ҫак форум вӑл пирӗн районсенче иртет. Каран пурте пухӑнаҫҫӗ хулара 17-мӗш декабрьте. Унта 11 площадка пулать. Кашни ҫамрӑк министр вӑл хӑйӗн площадкине курировать туса ирттерсе пырать. Унта эпир тӗрлӗ ыйтусем ҫӗклетпӗр. Ыйтуне ҫӗклесессӗн, тӗрлӗ ответсем тупсассӑн, уже тӗрлӗ проектсем ун патнелле хатӗрлетпӗр. Ҫак проектсене грантсем ҫӗнсе илсе пурнӑҫа кӗртесшӗн. Тӗрлӗ регионтан килнӗ яшсемпе хӗрсем те хӑйсем патӗнче ӗҫлекен программӑсемпе паллаштарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков, Олег Якимов.